Mi por bisa den entrevistanan desde òktober, begin novèmber nos a kuminsá kaba indiká ku e trùk, e trekkers, e vehíkulonan di motor mester hasi e nodige keuring. Nos ta duna tur e chènsnan pa hasi esaki. Nos ta habrí tambe desèmber 27, 28, 29 pa e keuringnan. E promé siman di yanüari nos ta habrí. Ainda nos a indiká den un reunion djaweps último ku djabièrnè ainda nan por bin hasi e keuring, indikando na bali ku ta pa vehíkulonan ku ta bai partisipá den fakel i pa nan por a haya e prioridat pa hasi e keuringnan. Sí, lamentabel ku el a trese konsekuensia pa e parada por a sigui na ora òf sigui den e tempu ku e mester a sigui, pero e ta tambe e parti kontrol, e reglanan ku tin tambe ta hopi bia no ta reglanan nobo, ta eksistente pa hopi añas ku no ta wòrdu implementá òf e handhaving a tuma lugá manera ku mester ta, pero esaki a tuma lugá awor aki. I tambe nos ta bisa e parti veiligheidsplan ku nos ta trahando konhunto ku e otro departamentonan i stakeholdersnan huntu bou di e kapa di e CMO ku ta hasi ku esakinan tin ku bai na vigor i tambe ta konta pa eventonan tambe públiko ku tin. Seguramente nos ta sigui ku e parti ku ora ku ta bin na Bali mester indiká ku ta vehíkulonan di motor ku ta bai ta partisipando den paradanan pa asina bo por haya un chans mas lihé pa por haya un afspraak of riba e mesun dia of ta pone un afspraak special. Si bo tin trekker siguramente bin prome pa haci e afspraak pa e ora nos por acomoda esaki tambe den un horario cu tur e trekkersnan por bin hunto. Pero si nos ta flexibel pa e parti einan pa vehiculonan cu ta bay den parada pa nan por bin haci nan keuring y nan tin cu bin si cu e documentonan. Esey ta un parti cu si e no ta registra na DIMP, Bo mester tin e registrashon di DIMP, pasobra ofisialmente e ta registrá. Bo mester tin e seguro válido pa e por wòrdu gekeur, pasobra nos no por otorgá un keuringsbewijs sin e seguro válido, pasobra esei ta ègt pará den lei di es manera ei i pa es motibu ei tambe nos ta kontrolá e papeleo di seguro. Si e ta bira nesesario, nos lo habri riba djasabernan pa keur. Awor aki nos tin e agenda bon mantení tambe pa lokual ta e keuringnan i Nos ta bisa no solamente vehículonan cu ta bay parada, pero tambe tin controlnan apart di polis cu ta gewoon riba autonan particular tambe, cu nos ta bisa bin haci bo afspraak pa bo tin esakinan, pasobra tin momento si e agenda bay yena ta den un a dos siman bo ta haya un afspraak tambe pa haci e keuring. Sí, despues di hopi aña mi por bisa cu ta prome bia cu nos ta mak nos ta bita ondersteunen tambe na KPA cu nos ta haci un accion grandi asina pa Carnaval. E loke a hala mi atencion cu ta tin trekkernan cu no a bin keur di binti diesnuebe cu mi ta bisa cu nan ta un vehiculo nan ta truck y nan ta grandi y pisa cu eigenlijk nan mester keur tur aña pa nos check nan tur nan sistema di luz nan breknan tur eseinan. Eseinan si nos a controla e DNA eseinan bay hopi bon ke men tur e vehiculonan cu ta ta trek e trailernan nan ta ta tin nan cadenanan y ta den parti y e clipnan. Ta ta tin un si cu ultimo mi no ta bay menciona e grupo but op een gegeven moment nos mester a stop nan bisa nan cu paso e bol no a cona ta ya mi ta kere nan ta pura pa sali anto nan no a clip e bol manera ke mester debe debe ser y nan mester a pasa un e veiligheidspin.